W imię Wódca, a Syna, a Ducha Świętego. Miłość naszego Knieza Jezu Chrysta, lubość Boha Wódca, a zromadność Ducha Świętego, bądź z wami wszystkimi. Bracia, sotry, biologisce ladają, nie ma człowiek w tym świecie żadnego przychoda. Wszo ma gdzie swój kunc. Człowieckie organy są potrzebają, a każdy dzień z nas stawa się człowiek mocniejszy, a starszy, do niż nie umrze. Też ten świat so pominie. Człowiek pak, któregoż Bóg narieczy, który so Bożym kazniam podwoli, a swoją wutrobu Bohu dari, tunle człowiek ma przychod. On smie mianujcy hiżo tu na ziemi do nowego żywienia zastupić. Jezus prajdzięca jasym chleb żywienia za wieczność. Wierzyć do toho, że tunle święty chleb je nam żywienie, a chcecie go bez grzecha przyjmać, je zawierno dobra chrześcijańska inwestycja do przychoda. Na kemszach chcemy prosić Boha za naszą osadu, a na początku uznajmy, żeśmy zgrzeszyli. Smil so nad nami kniży. Bo pokaż nam kniży swoją smilność. Spuścia wodaj nam nasze grzechy, wszechomocna miłościwy Boża, dowiedź nas do wiecznego żywienia. Kyrie eleison. Kyrie eleison. Christe eleison. Christe eleison. Kyrie eleison. Gloria in excelsis Deo. Módlmy się. Wszechomocny, wieczny Bożo, Tybie smiemy Wódca mianować. Wódospełń w naszych utrobach dzieciowskiego ducha dzieci Bożych, zo smieli dojstać slubiene dziedzictwo. Przez naszego Knieza Jezu Chrysta, Twojego Syna,
kiż jest Tobą żywy, a kraluje w jednocie Ducha Świętego, bo wieki na wieki. Czytanie z Knihy Králov. We wonych dniach, gdyż Elia sam puć jednego dnia do puszczyny Nuc. Leny so tam pod koszczowcowy kierk, a przyjeże się śmierć ryczo. Mam dość jawe. Zmi wotem je moją duszu. Ja nie jestem lepszy hacz moi wódcy. Potom leny so a wusny. Lej, nadobo dotny so jo janđel a praji jemu. Stajn a jes. Jako so wun wobladny, lej, to bitam przy jeho wowie chleb w popiele pieczeny, a garan wody. Wun poje a popi, a leny so znowa spać. Jawy, janđel pak przyjdzie drugi krucz. Dotny so jeho a praji. Stajn a jes. Przetoj szewak budzie puć przydaloki za tebie. Tuż stane wun, poje a popi. A z mocu tutaj jedzie puczowasze wun 40 dniów, a 40 noców haczki Boży horie, k chorobie. Słyszeliśmy Słowo Boże. Drugie czytanie z lista świętego apostoła Pawła Efezanom. Bracia a sotry, nie ruczcie Świętego Ducha Bożego, kotrymście oznamienieni na dzień umożenia. Sza horkość a zwoba, szun niu, sza rejenie, hanienie a klecie, haj sywa, sza zwóść, niech je od was daleko. Budźcie mie sobu dobročiví a miłościwi. Wodawajcie jeden drugiemu, kajże tyś wam Bóg Chrystu wodał. Napodobujcie tuż Boha jako jeho lubowane dzieci, a chodźcie w lubości, kajże tyś Chrystus was lubował, a sam siebie podał za nas jako dar a opor Bohu. Słyszeliśmy Słowo Boże.
jak reči kniez, ja sam žiwy chleb, kiż je z niebies przyszł. Jeli budżesz tu, dolny chleb jeść, budże żywy na wieki. Alleluja, Alleluja, Alleluja. Kniez budź z wami. Ze świętego zczynia po Janu. We wonym czasu morczachu Żydza na Jezusa, dokelż bie prajił, ja sym chleb, kiż je z niebies przyszł. Bo oni prajichu, nie je to Jezus, Józefowy syn, któregoż nana a mać znajemy, jak k tomu, zo wun praji z niebies sym przyszł. Jezus odmówi im na to, nie morkotajcie mnie z sobą. Nikt tu nie może ke mnie przyjść, kiba zosczynie jeho wódz, kiż je mnie posłał, a ja jeho zbudziu na poslednim dniu. We profetach je napisane, wszyscy budzieja od Boha rozwuczowani, każdy, kiż słucha nawódca, a da so powuczyć, przykadzia ke mnie. Nikt tu nie je wódca widział, kiba tun, kiż je pola Boha, tun je wódca widział. Zawierno praju wam, sztuż wieri ma wieczne żywienie. Ja sym chleb żywienia, wasi wódcojo su w puścinie manu jedli, a su wumrieli. To je chleb, kiż z niebies zestupuje, sztuż od niego je nie wumrie. Ja sym żywy chleb, kiż je z niebies przyszł, jeli budziesz tu tunle chleb jeść, budzie żywy na wieki. Chleb, kotryż ja dam, je moje miasto za żywienie świata. Dobre poselstwo naszego knieza Jezu Chrysta. Nasz kniez Jezus Chrystus řekne, ja sym chleb z niebies. Nikto, kiż zadrży so kaž jednotliwy człowiek, praji w osobie, sym w osobity chleb, a to za wieczność. Nie klinczy to kusk prowokantnie? Haj, zawiescie. Toho dla nas nie dziwa, zo Żydza dżęca morkotachu prajo, jak może tunle muż tajkie nieszto docela twierdzić. Znano si tyż myślachu, wun chce nieszto wosebite być. Abo tyż wun si z nami żortuje. Nie je, bracia, sotry, Jezusowa podawizna z Żydami nieszto typiskie za nasz czas. Przetoż też dżęca reaguje ludzie podobnie, jeli słysza niekoho reczeć o wirie, o Jezusu albo cyrkwi. Oni reagują negatywnie na chrześcijańskie poselstwo, w osobie na jego zasady a kaznie. Znano, nie są się moderni ludzie przezjedni, zo Ewangelii nie odpowieduje dżęsniejszej modzie a modernym żywieńskim waśniam. Abo je traż luszo horszyć so na niektórych, na przykład duchownych, hacz so z wiru głupszo zabierać. Żydza so horsza. Jezus, gdzie bierze na so najwyższą cześć, którąż może sobie ma przedstawić, on řekne, ja sym tun, kiż je z niebies przyszł, kiż od Boha pokadzia. Je niczce
ja sam sym kmany dać wam wieczne żywienie. Tole Żydzi nie możachu albo no chcą rozumieć. Hajskiery no chcą, przetoż Jezus prawi nie są hołe słowa. Tu tym słowam towarsza dzieje konkretne dzieły a skutki. Toho dla ma Jezus prawo o sobie rec, zo je Boży Syn, a zdobom se wiru od ludzi żadać. Nimale logisce dopokazuje nasz kniez, zo je runie wuntun posłany profet a Mesijas, zo je wuntun le chleb z niebies za wieczne żywienie, a zo masz do niego wierzyć, chcesz li wumożeny być. Wutroby posłucharją Bohu pak zatwierdniene. Człowieska hejatość, kamietna wutroba, błudne nalady, jedź a picie jako zakładny w obsah żywienia, to wszo obmiezuje skutkowanie Bożej miłości we człowieczych wutrobach. Dziwamy so potajkim bracia sotry, zo nie są tedy żydowscy przyposłuchario dobre poselstwo przyjęli. Dziwamy so, zo biechu oni zatwierdnieni, tej szliwcy snano, albo samo arogantni. Poladajmy pak nietko na siebie samych. Jak my Boże Słowo przyjmamy. Słuchamy na nie. Spytamy je rozumieć. A potom praszenie, smy konsekwentni, a chcemy cyle po Bożej wuczbie żywi być. Abo smy drudy, kajż wony faryzei, kiż so horsi, a żadania Ewangelia jako zastarskie odpokazuje. Na przykład Chrystus wuczy, nie śmiesz jebać, ty pak prajisz, to niędzie, wszako je dziensniejsza konkurencja realita. Chrystus wuczy, masz wodawać, a so wujednać, ty pak z tymle hupakom, z tamnym susodom nigdy. Chrystus wuczy, niech twoja rzecz będzie haj, haj, nie, ty pak mienisz, zo so sprawność dziensniejszy dzień nie wudani. So wie, lubowani, zo nie je dżęca lohko bez obmiezowania wierzyć. W naszym modernym świecie człowiek niekak hustšiš odwieluje. Dwieluje samo na egzystencji Stworiciela. Husto sme spytowani radšo swójski, to reka przyjemny obraz w Bohu si wumolować. Najlepiej obraz takiego, kiż so do naszego żywienia nie miesza, kiż podla stoi, a nie ma niczo nam rec. Tola, moi lubi, nie śmiesz się jenoż rozynki z Bożej wuczby wolić, a to przyjemne się ze Świętego Pisma brać. Zasada reka, pak wozmiesz się wszon Ewangelii, albo nie masz niczo. Bracia sotry, nie zabudźmy toho runia, sztoż Święte Pismo prawi, Boże pucie a mysle nie są człowieskie pucie a mysle. A runie toho dla masz ty a ja swoje żywienie we świetle Bożej wuczby rewidować. Boża wuczba pak se żada, lubuj swojego nieprzyjaciela, każ siebie samoho. Abo chceli niech tu swój najręczny kabat mieć, daje mu dwaj. Abo jeli nie podasz swojemu susodej, a w sobie swoim swójbnym, do niebies nie przyjdziesz. Sym ja woprawdzie katolski, sym ja so Chrystusej bez obmiezowania dowierzył. Znano je moja wiera takie
małe zawieszczenie, zo si prajiš, no haj, jeli je po śmierci w oprawdzie niebies, potom też tam przyjdą. Przetoż stawa so drudy, zo wierzysz zjawnie, chodzisz prawidłownie kemszy, dawasz jałmożnu, ale ručeš stají Bóg nies raz konkrétniejsze a cięższe żadania. Potom twój rozum zbieżkuje. Rewoltuje twoja wutroba, kaž ta Żydów z Ewangelia. Lubi bracia, lube sotry, dzięcniejszy świat dwieluje, staja nimale wszo do praszenia. K pytaniu Boha nie je w tutym świecie chwilę dość. Żywienie bywa dzięca spieszne, żywienie, w którymś jewia so pieniądze jako to najważniejsze. Tola miejmy nadzieję, że przyjdzie ten czas, w którymś zapocznie wiele ludzi pytać w oprawdzite zbożo, pytać wieczną lubość, a głębszy zmysł ziemskiej pracy. Potom budźmy my, małki lud, im z pomocą. Niech najdzie w nas świat silną wiru, kotraż ma swoje krute zasady, kotraż chidzi rych, a nieprawdu, kotraż so ziemskiemu bohactwu smieje, a kotraż pyta wierną zromadność, a czystą lubość. Amen. Uznajmy nietk naszą katolską i apostolską wierę. Wierzę do Boha, Władca Wszechmocnego, Stworzyciela niebios a ziemi, a do Jezusa, Jego najmilszego Syna, naszego Jezusa, iż je podjętego Ducha Świętego, narodzony z Maryi Knieżny, cierpiał pod Poncją Pilatą, skrzyżowany, umrł, a porywany, zestąpił do przetele, Trzeci z mrtwych wstał, wspił je do niebios, siedzi na prawicy Boga, Władca Wszechmocnego, tam przyjdzie sądzić żywych a mrtwych. Jego światło katolicką cerkwi, zgromadzeństwo światłych, bo na Maryi prośmy jako małe stadło, któreż knieza oczekuje za mnogich na świecie. Za niewiernych, zo bychu Chrystusa jako zbożnika świata spoznali a przypoznali. Prosimy Cię, usłysz nas. Za chrześcijanów, zo bychu zmužiče Boże poselstwo po všem świecie wozewieli. Prosimy Cię, usłysz nas. Za čestnených a přešťahaných, zo bychu sej nadzieju wopkowali, zo Bóg ich wiedzie. Prosimy Cię, usłysz nas. Za siebie, zo nebychmy so nabojeli przeciwnością po puczu żywienia. Prosimy Cię, usłysz nas. Za naszych nieboich, zo by im dał wuladać swoje wieczne światło a zaczuwać wieczną radość. Prosimy Cię, usłysz nas. Knieże Bożo, Ty w sobie tam pomchasz, gdzieś człowiek to nie oczekuje, bo pokaż też ludziom naszego czasa swoją moc a miłość przez Chrysta, naszego Knieza. Amen.
Modlmy se. Kníže Bożo, dary Twojej Cyrkwie niech Tebie zjednaja a przyjmij je. Ty si miłościwie spościł, zo smiemy Ci je przynieść. Tak spość też, zo k naszemu spomożeniu przejdą do potaństwa, których świadczymy. Przez Chrysta naszego Knieza. Kniez budź z wami. Pozmieńmy w utroby. Dziękujmy so Kniezej naszemu Bohu. Bo prawdzie je hodne a sprawne, zdobne a spomożne. Zoso Ci stajnia wszudzie dziękujemy Kniże Światy Władce, Wszechomocny Wieczny Bożo. Przetoż poznawamy Twoją krasność w tym, żtoś Sy za nas czynił. Nam śmiertnym Sy ze swojej bójskiej mocu na pomoc przyszł, a Sy nas z wiecznej śmierci umożył przez Chrysta naszego Knieza. Przez Niego chwala Twoją krasność, Angelio, z wieczności so radują przed Twoim w obliczu. Z nimi daj Tyś nasze głosy so zjednocić, a wyskają śpiewać. Światy, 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 wiecznie światy. Światy, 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 wiecznie światy. Bo prawdzie światy Sy Kniże, a sprawą Cię chwali wsza Twoja stwórba. Przetoż przez swojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, z mocnym skutkowaniem Ducha Świętego, Boży wiesz, a świecisz Ty wszun świat, a gromadzisz się nieprzestajnie swój lud, zoby so Twojemu mienu czysty wopor woprował, od słońca skadzenia, hać do Jego kowania. Pokornie Cię, Kniże, prosimy, poswieć tutaj naszej daraj przez swojego Ducha, zobyś Ty było i ciło, a krej Twojego Syna, naszego Knieza Jezu Chrysta, kiż je nam poruczył tute potaństwa świecić. W nocy, w którejś bu śmierci wudaty, bza won chleb, dziakowasze soci, żono wasze jon łamasze, a poda jon swoim włóczomnikam prajo. Bzmijcie, a jeszcie wszyscy od toho, to je moje ciło, kotreż będzie za was podate. Tak tyż zawun pojedzi kyluch, dziakowasze so, żono wasze, a podajon swoim włóczomnikam praju. Bzmijcie, a pijcie wszyscy z niego, to je kyluch nowego a wiecznego zakonia, moja krew, kotraż będzie za was,
a za mnohých przelata k wodawaniu riechu. Čiňte to na mnie wspominają. To je potaństwo wiry. Syn umrzył na krzyżu, a stanął jutrończu. Ty zasona urodzisz, to wierimy. Jezus to zbożniku, knieże przyjdź, to prosimy. Wspominają tuż knieże na Twojego Syna, wozjawiamy Jeho wozbożliwe cierpienie, Jeho hordozne zruła stanienia do niebezpieczeństwa, a czekamy do niż nie przyjdzie. Dziakowni woprujemy Ci tutun żywy a święty wopor. Prosimy Cię, zladuj na dar swojej cyrkwie, przyjmij woprowane jenio, przez któreż chcesz Ty być ujednany. Żył nas z Cią a kryju swojego Syna, zobyśmy z Duchem Świętym napełnieni byli jedne ciło, a jeden Duch w Chrystusu. Bóg niech z nas zczyni Tobie wieczny dar, zobyśmy slubione dziedzictwo docpieli z Twoimi wyzwolonymi, ze zbożnej kniżną Boha Rodzicielku Mariju, z Twoimi świętymi apostołami a zbożnymi martrariemi, a ze wszemi świętymi, na których zastupnu próstwu przed Tobą są przeco nadziejamy. Tutun woporny dar naszego ujednania prosimy Cię, knieże, niech Ty je pokojej a spomożeniu wszeho świata. Skróciuj swoją cyrkę na jej putnikowaniu na ziemi we wierze lubości. Skróciuj swojego służownika, naszego bamża Franciskusa, naszego biskupa Hendrycha, a zromadność biskupów ze wszemi duchownymi, a ze swoim umożonym ludom. Usłysz, miły wódce, modlitwy, tutaj swojej osady, kotruż sy tu zromadził, zjednoć ze sobą wszystkie swoje pozymi rozbrojene dzieci. Wspomnij też na naszych zemrytych bratrów a sotry, a na wszystkich, kociż są Tobie so spodobają, z tutaj czasność woty szli. Przyjmij ich do swojego królestwa. Tam będziemy z nimi też my, toho so nadziejamy, zobyśmy z nimi Twoją krasność używali. Bo to Cię prosimy przez Chrysta naszego Knieza, przez któregoż Ty, Święty, wszystkie dobra dawasz. Przez Niego z Nim a we Nim dawa so Ci Bożo Wszechomocny Władce, w jednocie Ducha Świętego, wszak chwała, cześć a hordość wieki na wieki. Po spomożnych przykazach a bójskim rozwłóczeniu zważymy się śpiewać. Otcze nasze, kiż w niebiesach, świeć so Twoje miano, przyjdź Twoje królestwo, stań so Twoja wola, kajż na niebiu, tak na ziemi. Wszedny chleb nasz daj nam dziś, bo daj nam nasze winy, jako my też oddawamy swoim winnikom, a nie wiedź nas do spytowania. Umoż nas, knieże, wotewszego złego, a daj mile pokoj naszym dniam. Smil so nad nami, a pomchaj nam, zobyśmy wotricha przeco swobodni, a przede wszystkim zamucieniom wiesci, bo czakowali zbożną nadzieję, a przykład naszego zbożnika Jezu Chrysta. Świętość Twoje
Miejże Jezu Chryście, nasz chlebie z niebies, Ty sy nasza cyroba, nasz pokoj, a nasze ujednanie. Tu już prosimy Cię poniżnie, nie ladaj na nasze richy, ale na wiru swojej cyrkwie. Daj jej po swojej woli pokoj a jednotu, kiż sy żywy a kralujesz wieki na wieki. Pokoj knieza, budź stajnie z wami. Imię Boże, które zabierasz grzechy świata, zmiłuj nad nami. Imię Boże, które zabierasz grzechy świata, zmiłuj Lejcie jenio Boże, które zabiera grzechy świata. Nie, że nie jestem godny, żeby zastąpił pod moją słową, ale jeno praje słowo, a w uzdrowi są moja dusza.
Pomodlmy so. Zvužívanie Tvojich potajnstv, kníže, vúkovaj nás a skruč nás v svietle Tvojej pravdy przez Chrysta naszego Knieza. Wolsiewenia na 19. przezletniej niedzieli. Nyszpor we Kruszczycach je dżęsa we 14 godzinach. Różołc je dżęsa we klosztrze we 14, a w útoru we 18 godzinach Cicyci. We Kruszczycach Różołc je piatk do kemši. Doma w obstarania są piatk we Horkach. Zapłać boton kniez za sčehovace dary, za okna a fasadu Farskiej Cyrkwie 1 kruć 500 euro, za ponowienie Farskiej Cyrkwie 1 kruć 90, 1 kruć 100 a 1 kruć 500 euro, za Nowy Święty Krzyż 1 kruć 50, 2 kruć 100 euro. Kemsze są od nietka zaso we cyrkwi. Kolekta przychodną niedzielu je za osadu postajena. Farska wikaria je we septembrie narjedzie wugotować nabożne słowo k dniej we serbskim rozgłosu. Listčina ma hišće swobodne miestna. Prosimy zwolniwych, so hišće hać do pondziele wieczora zapisać. Porcjunkulski odpusk może so zdobyć jeszcze dżęsa w umienienia, przyjęcie sakramentu pokuty a świętego uprajenia, w opyt Farskiej Cyrkwie, pacierej wiry wuznacia wódcy nasz, a przydatnie modlitwa na mienienie świętego wódca. Czwartek we 13 godzinach Cicyci przeproszuje hort we Kruszczycach na scinohrajne przedstawienie. Prezentuje so samopaslene klanki we swojskiej re. Putnikowanie do Krupki odmieje so od 22 do 27 augusta. Wszyscy przyzjewieni smiedzią so na putnikowaniu obdzielić. W umienienie pak je obdzielić so na przygotowanskiej zromadziznie. Tuta odmieje so 15 augusta we Kruszczycach. Spoczatk je we 14 godzinach z Nyszporom. Dejmantny kwas świecitaj dżęsa, Paweł Bięć a manżelska Monika ze Smieczkec. Jubilaromaj przyjemy daj Boz Bożo a Boże żonowanie. Wustajeńca w czeszczowaniu świętego Bożczana so sredu we 19 godzinach we Kamieńcu otewrieje. Nawodnica Kamieńskiego Lessingowego Muzea poskyci przytomnym wiedzienie po sakralnej wustajeńcy we cyrkwi świętej Hany. Kloszter przeproszuje sobotu od 19 godzin na zariadowanie we świetle 1000 świeczków, a przychodną niedzielu od 11 godzin na kloszterski a swójbny swiedzień buddyjskiego okresa. Swiedzień zakończy so we 17 godzinach Cicyci z ekumenickim Nyszporom. Dekanatna młodzina je 19 septembra na wuliet do Sakskiej Szwicy przeproszena. Przyzjewienia słuchać do 30 augusta we Worklecach bożne. Sakrament księcy spości so sobotu Maksej Lojpoldej z Halštrova. Manželstvo chcete si zaudać, prosite wiernych o modlitwu, a przypowiadataj so Cici Kruč, Niko Saksa a Michaela Domaszkec z Łuszcza, Cici Kruč Tobias Domaszka z Hurkow a Anna Kuncze z Budyšina, drugi Kruč Markus Paszka a Wiktoria Zarodnikec z Kruszczyc, drugi Kruč Tomasz Pečka z Serniana, Hanka Paulikec z Vieteńcy, preni Kruč Dawid Lipič z Jaseńcy a Kathleen Rüger ze Žitawy, a tyż preni Kruč Bosci Kubic z Różanta a Maria Madlena Schneidrec z Kruszczyc. Pondzielu Boża msza rano świeci so za nieboh Jurija Petasza z Kruszczyc. W útoru rano za nieboh Pawła Wołczerka z Budyšina zemretych swójbnych. W sredu za nieboh Wernera Trečka a manželsku Moniku z Kruszczyc. Piatk wieczor za nieboh Jurija Brezana a zemretych swójbnych z Kruszczyc.
sobotu wieczór za nieboch Mirczyna Szworca a manżelsku Mariu z Kroszczyc, kaž tež za żywych a zemretych swójbnych. Przychodną niedzielu, w osobie we klosztrze to swiedzień do niebies zacza, rano Boża msza za niebo Hanu Siercec z Kurką, a na niemskich kemszach modlimy się za nieboch Krzysztofa Buka z Wietrowa k plenioletnemu wopomnieniu. Tak daleko woziwienia. Bądź chwalony Jezus Chrystus. Kniež buď s vámi. Żonu jaszkitaj was, w ustrą naciela duszy, wszechomocna miłościwy Bóg, Wódz, a Syn, a Duch Święty. Amen. Idźcie w pokoju.